Кавалеры в смокингах и бабочках, дамы в элегантных платьях. К этому дню ветераны готовились последние пару недель. Репетировали вальс, краквояк, твист, фокстрот, летку-енку. Все классические танцы 60-х в буквальном смысле взорвали танцпол Дворца молодёжи. Совет ветеранов совместно с «Движением первых» устроили творческий баттл «Танцы нашей молодости». Музыкально сопровождал вечер оркестр Кызылского президентского училища. Я думаю, что все будут очень рады вспомнить свою молодость. Ведь наши бабушки, то есть мы танцевали на танцплощадках, такого не было, танцплощадок. А мы танцевали в клубах, и мы танцевали в парке на площади. И поэтому, я думаю, всем будет интересно. Главными гостями стали студенты. Молодым прочитали небольшой экскурс в историю танцев 60-х, показали наглядные примеры и активно приглашали на совместные танцы. Не повезёт, если чёрный кот дорогу перейдёт, а пока наоборот. Мы сегодня пришли на мероприятие, которое, можно сказать, нам даёт опыт, и мы даём свой опыт. Можно сказать, мы обмениваемся опытами с ветеранами, то есть они нам показывают классический стиль танцев, а мы им показываем современный. Креативные студенты подготовили два необычных современных танца, заразили всех своей энергией и задором. Ой, очень понравилось, здорово вообще. Они такие лёгкие, они хорошо танцуют. Молодцы! Публика бурно отреагировала на современные танцы. Мэтч и обмен поколений прошёл успешно. И вальс, и твист, и ленку-енку молодёжь смогла повторить и показать. Студенты быстро схватывали, поддерживали бабушек и дедушек. Нам важно молодым дать понять о том, что классические танцы тоже красиво, современные танцы — это для старшего поколения, да, то есть это тоже красиво, да, то есть по-своему. И поэтому нам важно именно вот показать межпоколенческое взаимопонимание между молодёжью и старшим поколением. Если в начале вечера многие стеснялись показать себя, то к концу мероприятия все дружно танцевали «Челерой». Мне очень понравилось, очень весело. Я очень удивлена такой искусствой. Мне очень понравилось. Мен болза хөгжүмчү ансамблинде болза чоруп турар мен. Мээң ансамблим болза амдыызында дыштанып турар. Шупту улуг назылыг, 70 хардан 80 хар чедир хоочуннар бар бис. Ооң аразында бис ийи ам танцылаар сорулгалыг болган бис. Ынчангаштың бөгүн бо танцыга белеткенип алганывыс чогум ажырбас эки боор деп бодап тур мен. В танцевальном баттле победила дружба. И в современных, и в классических танцах было много схожих движений, а в первую очередь нескончаемый поток эмоций и позитива. Каждый вкладывал душу в танец. Ну, у меня 78 лет. Ну, так, танцуем, веселимся, и йога ходим, и на карате всё, когда свободное время. Возраст танцам не помеха. Наши ветераны наслаждались каждым мгновением встречи с молодёжью. И стар, и млад зажгли на танцполе. И просто отдохнули от всей души. Мария Стручкова, Эртене Андар, Культыгина Шина, 108 канал.